إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grandar pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avan ki nou rant dan nou size prinsipal, nou fer de, vedir, eklersisman, nou donn de eklersisman ki tre inportan. E premie eklersisman ki tre inportan azordi, frer an Islam, le zour ki bann dimoun pe apel le zour de Mi'raj. Le zour ki bann dimoun pe apel le zour de Mi'raj. Mi'raj, pena okenn dout, se enn de bann pli gran evennman ki finn ariv dan lavi Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn et linvite, vedir, spesial, inik, vedir, dan tou laras insan, depi Adam alayhi salam ziska dernie dimoun, se leli ki finn gagn sa invitasion, ni avan li, personn dan lalimit nou konesans, Koran ek Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni avan li e ni apre li, pa pou gagn sa privilez ki li finn et invite d'Allah lor setiem lesiel. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al zwenn so Kreater lor setiem lesiel, odesi setiem lesiel, li finn al zwenn Allahu Rabbul Alamin, e dan sa moman la, li finn kominik avek Allah, Allah finn koz ar li, li finn koz avek Allah. Allah subhanahu wa ta'ala finn adres li laparol, finn donn li, vedir, sa gran ibadat ki nou finn fek fer la, as-salat, finn donn li kado namaz, e osi Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vizit paradi e lanfer, e bann rezon ki fer dimoun finn rant dan paradi, e bann rezon ki fer dimoun finn rant dan lanfer. E answit, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn retourn lor later apre sa gran evennman. Alor, pwin inportan dan sa Mi'raj, se ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn al zwenn Allah kot sa? Lor, odesi setiem lesiel. A enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn dan Koran, dan Souratun Najm, inda Sidratil Muntaha, limit kot Jibril alayhi salam finn separe avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kontign, vedir, kontign al, vedir, ver lao, e Jibril alayhi salam finn aret par lamem, e linn al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. Sa evennman extraordiner la, frer an Islam, kontrerman, vedir, a nou persepsion, avan ki nou vinn lor la, alor, tre inportan ki nou pe atir latansion nou bann frer, nou bann ser, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot finn al zwenn Allah, odesi setiem lesiel. Kifer? Kifer li pa finn zwenn Allah anba later? Kifer li pa finn zwenn Allah anba lamer? Kifer li pa finn zwenn Allah dan tel masjid? Parski Allah, li odesi tou kitsoz. Allah, li odesi tou kiksoz. Li odesi tou lesiel. Li lao tou lesiel. Li lao so tronn. Li lao tou kiksoz. Akoz sa ki nou prosterne, nou poz nou fron anba, ki nou dir, Subhana Rabbi, Allah, le tout parfait, Al-A'la, le plus haut. Allah subhanahu wa ta'ala, le pli o, vedir dan lesiel, lao, odesi tou kiksoz. Pena nanye ki odesi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, se pou sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al zwenn Allah lao. Ki vedir, Allah so konesans li partou, vedir Allah konn tou kiksoz, Allah trouv tou kiksoz, Allah, vedir li akonpagn nou, vedir dan lesans ki li informe de tou kiksoz, kot nou ete, vedir li konsian, li trouv nou, li tann nou, li konn nou, nou an sekre, nou an piblik, nou dan nwar, nou dan lizour, nou dan enn group, nou anba lamer, nou lor lamer, nou dan lesiel, Allah subhanahu wa ta'ala, koumsi li avek nou, vedir parski li okouran de tou kiksoz. Me dan larealite, kot sa Allah ete, Allah odesi tou lakreasion. Sa se enn kiksoz ki tre inportan pou nou konpran. Se pou sa kan nou fer doua, nou lev nou lame dan lesiel, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem kiksoz ki tre inportan, frer an Islam, dan Mi'raj, se ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer Mi'raj, se enn moman istorik, sof ke pena okenn ibadat spesial ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dan sa lanwit de, vedir Mi'raj. Dan lanwit de Mi'raj, pena okenn ibadat spesial ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e pena okenn ibadat spesial ki Abu Bakr radiyallahu anhu e bann lezot sahaba finn fer dan sa nwit. Sof ki enn levennman istorik, enn de bann pli gran evennman ki finn ariv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman pena okenn ibadat spesial. Me sa ki osi inportan, sa evennman istorik di Mi'raj, parski pena okenn pratik spesial dan sa nwit, pena okenn prev konkre ki Mi'raj li azordwi. Pena okenn prev lor la. Parski ena boukou version. Ena boukou narasion de lapar bann oulama. Ena dir zordi, ena dir dan lot mwa, ena dir tel mwa. Kifer? Pa akoz zot pa ti kone, oubien pa akoz zot oubliye. Levennman la, li res istorik, me selman di moman ki pa ti ena okenn kiksoz spesifik pou fer dan sa zour, alor bann la, vedir pa ti vey sa zour, me zot ti okouran de sa evennman, pena dout. Zot ti okouran de evennman de Mi'raj, me ladat, li pa ti inportan pou zot, parski pa ti ena nanye spesial pou fer dan sa zour. Alor, sa se de pwin ki ti anvi, vedir, met kler kan il s'agit sa gran evennman de Mi'raj. Evennman de Mi'raj, pli gran evennman petet ki finn pas dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn zwenn Allah odesi tou kiksoz. Linn zwenn Allah, linn koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn trouv Allah sa zour, me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn trouv Allah dan plizier fwa dan so rev. E le zour di Qiyama, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou trouv Allah, dan paradi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou trouv Allah. Me le zour di Mi'raj, li pa'nn trouv Allah, me linn koz avek Allah ant enn vwal, ant li avek Allah, ti ena enn vwal, linn koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou finn dir, linn gagn salat, et cetera, e linn retourn lor later, e ladat exak, le zour exak de sa kiksoz la, li preske, vedir, pa fer linanimite parmi bann sahaba, parski pa ti ena nanye, ankor enn fwa, spesial sa zour. Deziem kiksoz ki inportan, frer an Islam, ki li bon ki nou dir li zordi, malgre ki li enn rapel pou sertin, e petet li enn kiksoz nouvo pou lezot. Tou sa ki nou koze, frer an Islam, tou sa ki ninport kisannla koze, antan ki enn papa, antan ki enn frer vizavi so bann lezot frer, so bann lezot ser, antan ki enn papa vizavi so bann zanfan, vizavi so madam, antan ki enn profeser vizavi so bann zelev, antan ki enn imam vizavi bann musalli, ninport kisannla, zame li pou kapav reflet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena personn lor dounia, kan li pou donn enn bon konsey dan ninport ki domenn, zame li pou kapav respekte sa ki li pe dir la a 100%. Parski zis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki, vedir, kapav aplik Lislam dan 100%, apar li personn. Eski akoz sa, par exanp, mo pou dir ou, mo pou donn ou enn konsey, be si ladan, dan 10 konsey la, trwa ladan pena dan mwa. Eski sa fer mwa diskalifie pou donn ou konsey la? Non. Kifer? Parski malgre ki kantite bon mo pou vinn bon, malgre kantite parfe mo kapav vini, zame mo pou kapav, vedir, reflet 100% sa ki mo pe koze. Parski sel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan insan, inn ariv a laperfeksion dan lalimit ki insan kapav arive, exsepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer an Islam, kan selwi ki pe koze, pou set rezon, kan enn dimoun pe koze, kan enn imam pe koze, kan enn papa pe koz avek so zanfan, kan enn frer pe koz avek so bann frer, si nou pou zis, vedir, rod dan li enn kiksoz ki pena dan sa parol ki li pe dir la, enn kontradiksion dan so lavi ki kontrer a sa ki li pe koze la, be zame nou pou profite avek okenn parol ki enn dimoun dir nou. Si enn papa pe koz ek so zanfan, enn papa pe koz ek so zanfan, pe dir li fer bon, pe fer dir li pa fer koler, pe dir li met disiplinn dan twa. Zanfan la, li, li get paran la, li trouv ki sertenn bann parol ladan, dan 10 parol ki papa la inn koze, ena sink ladan, papa la ena febles ladan. Si li al konsantre lor febles la, ki pou arive? Li pa pou profite avek sa parol. Li pou fer letour lemond pou li al rod enn dimoun ki pe dir a 100% sa ki li pe fer, me finalman, personn napa pou pratik nanye, personn pa pou profite ek personn. Alor, fodre pa ki nou konsantre, nou vey, vedir, dimoun la ki pe fer, ekout ki li pe dir. Nou pa get kouma li ete. Nou pa get, vedir, so lavi. Nou pa get so lekor. Nou pa get so erer. Me nou gete ki li pe dir zordi. So erer, li pou al rann li avek Allah. Erer ki enn dimoun inn fer. Enn dimoun, li pe koz larelizion, li pa pe met li an pratik. Li pou al rann so kont devan Allah subhanahu wa ta'ala. Mwa, mo'nn pas par la, mo'nn asiz dan masjid, alor mo'nn trouv enn dimoun pe koze, e mo konn li fer erer. Alor, fodre pa mo melanz sa de kiksoz. So erer pou li. Me selman, eski li'nn koz enn kiksoz ki bon, ki profit mwa? Si kiksoz la bon, li profit mwa, li otantik, pran li pou mwa. Pran li pou mwa. E non pa nou fer sa erer ki boukou dimoun pe fer. Mo al rod lapersonn parfe pou mo aksepte so parol. Finalman, mo pa pou pratik enn kiksoz dan din. Zero plonbaz. Enn bon aksion mo napa pou fer, parski sa negativite ki ena dan mo lespri vizavi dimoun. Vedir, toultan mo negatif, toultan mo trouv zis erer enn dimoun, alor pou fer mwa, pou priv mwa de boukou bann bienfe ki dimoun kapav donn mwa kom konsey. Shaytan, pli pir kreatir ki exis dan lexistans, Iblis. Malediksion Allah inn desann lor li ziska Yawmul Qiyamah. Iblis, dan Baytul Mal, a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou konn Iblis, nou tou konn Shaytan. Pena pou prezant li sa, tou dimoun kone. Tipti, gran konn Shaytan, demon. Iblis finn vinn kokin dan Baytul Mal. Baytul Mal vedir fon piblik, koumadir labank. Ladan ena manze, bwar, ena larzan, ena tou sort kalite kiksoz ki zakat, bann lezot kiksoz, rant ki gouvernman gagne, e sa pou distribie lor bann mousalman ki pov, ki dan lebezwin. Alor, Abu Huraira radiyallahu anhu, enn sahabi ki apel Abu Huraira radiyallahu anhu, li ti pe gardien lor sa, vedir bann kiksoz ki ena dan Baytul Mal. Kan, pandan lanwit, enn kreatir finn vini, enn dimoun finn vini, anfet, sete Shaytan ki pran form dimoun, finn vinn kokin dan Baytul Mal. Abu Huraira radiyallahu anhu finn trap li. Inn dir, "Be non, ale, mo pou amenn twa kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, to enn kokin, voler. To enn voler." Alor sa dimoun, parski Abu Huraira pa ti kone si pa li Iblis limem, pa ti kone si pa Shaytan sa. Alor li dir, "Be, donn mwa enn sans, mo ena fami, mo ena madam, mo ena zanfan, bann la pena manze, akoz sa mo'nn vinn pran." Abu Huraira radiyallahu anhu dir, "Be, mo donn twa enn sans, mo les twa ale, me selman mo bizin inform mo patron, vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki inn ariv sa, mo'nn les twa ale, me sa mo bizin fer li kone, parski to'nn pran dan Baytul Mal." Alor, Abu Huraira radiyallahu anhu, lematin, finn vinn dir li, finn vinn dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti ariv tel insidan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sayaoud." Muhammad sallam dir, "Dimoun la pou retourne. Li pou retourne." E vreman, lelandime, pandan lanwit, li'nn revinn kokin ankor, mem insidan, li finn plegn avek Abu Huraira radiyallahu anhu, e Abu Huraira finn les li ale, me finn retourn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou inform li sa parol ki li finn dir la inn vre, li'nn retourne. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li pou retourne ankor. Enn trwaziem fwa, Abu Huraira finn may li, dir, "Non, zordi mo pou fer twa, mo pou pran twa, mo pou prezant twa devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam." Alor sa dimoun, ki anfet sete Iblis, Seytan, dimoun ki nou, kreatir ki nou bizin pa ekout li, enn bout nou bizin pa ekout li, nou bizin pa koste ar li. Alor li dir Abu Huraira radiyallahu anhu, "Mo pou donn twa enn parol, mo pou inform twa enn kiksoz, si to lir Ayat al-Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm," sa verse la. Alor, si to lir Ayat al-Kursi, Seytan pa pou koste avek twa. Alor, li finn retourne, li les dimoun la ale, li retourn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lelandime, li finn dir, "Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini e li'nn dir mwa sa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lerla inform li, "To kone kisannla sa? Limem Seytan sa, limem Iblis." Ekout ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki konsey, ki parol ki finn dir Abu Huraira radiyallahu anhu. "Sadaqak, sadaqaka wa huwa kadhub." Li finn koz vre, li finn koz twa vre. Li finn koz twa vre. Seytan finn koz vre ar twa. Vedir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi, sa ki li'nn dir la vre, aksepte." Wa huwa kadhub, malgre ki li enn manter. Alor ladan ki nou konpran, frer an Islam, ki tre inportan pou ki nou tou benefisie avek labonn parol. Pou nou benefisie avek bon kiksoz, fodre pa ki nou melanz sa de kiksoz ki totalman diferan. Nou pa melanz personalite enn dimoun, mo pa kontan li, mo pa kontan so figir, mo pa kontan so manier, mo pa kontan so fason, e finalman sa anpes mwa pou aksepte laverite ki dimoun la pe koze. Lideal, definitivman, lideal se kwa? Enn dimoun li reflet sa ki li koze. Sa se lideal. Se sa ki enn dimoun bizin fer. Se sa zefor la ki enn dimoun bizin fer. Li bizin respekte, li bizin reflet sa ki li pe dir. Me selman, nou bizin met dan nou lespri, kantite zefor ki nou pou fer, nou pa pou kapav reflekte e respekte a 100% sa ki nou pe dir. Parski sel Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki kapav respekte a 100% sa ki li pe dir. Alor pou sa, lerla ki nou pou kapav viv avek dimoun, benefisie avek dimoun. Parski zordi, frer an Islam, nou pe viv dan enn sitiasion kot nou bann valer moral islamik pe disparet de zour an zour. Nou bann kalite pe disparet de zour an zour. Nou bann bon kalite ki nou'nn gagne, vedir avek Allah de nesans. Allah, kan li'nn kre nou, li'nn met boukou bon kalite an nou, ki nou apel li fitrat. Dan nou linstin, nou ena boukou bon kalite. Answit, nou paran finn donn nou boukou bon kalite. Nou paran, kan nou grandi, inn donn nou boukou bon kalite. E sa bann kalite ki Allah finn donn nou, e answit sa bann kalite ki nou paran finn donn nou, pe disparet de zour an zour. Pe disparet dan lavi bann mizilman, san exsepsion, nou pe deteryore de zour an zour. Li pa enn problem si nou pran li dan enn lang, me nou tou imin, nou pe viv dan bann moman ki demin pou pli pir ki zordi, e semenn prosenn pou pli pir ki sa semenn, mwa prosin pou pli pir, lane prosenn pou pli pir, e kan nou pe dir pli pir, noumem, vedir ki, an zeneral, nou pa pou parey, nou pou kapav vinn pli pir si nou pa pran prekosion. Alor, li pa telman alarman dan sa kote la, malgre ki nou bizin vey lor nou, ki nou pa derape, nou kontign degringole mem. Me kan li vinn enn problem pli grav, kan nou trouv sa deteriorasion, li pa pe vinn selman dan bann individi. Sa bagay la pe vinn bon, lot la pe vinn move, sa bagay la pe vinn meyer, lot la pe vinn pli pouri, me nou pe trouv dan, vedir, le sans global, vedir globalman, dan mazorite, lakominote pe degringole dan so bann valer moral. Sannla la danzere. Sannla la pli danzere, sannla la. Enn individi pe gate, pe vinn rode, li pe vinn neglizan. Me kan nou trouv sa valer moral ki ti ena dan nou, ki ti ena dan nou bann fami, ki ti ena dan nou bann gran dimoun, tel ke nimero 1, a tit dexanp, lazenerozite. Vedir, kontan ede, kontan tir dan so pos donn so frer. Eski nou trouv li kouma lontan aster? Eski nou trouv dimoun done? Wi, donn zakat. Sannla, li finn vinn pli meyer ki avan parski li gagn konesans aster. Parski oblize, parski li pou al dan lanfer sinon. Seli ki pa donn zakat. Me apar zakat, ou trouv dimoun tir larzan, bien tigit. Parski li kontign, so leker pe kontign de zour an zour atase avek sa larzan, parski li ena sa kantite program pou so larzan la. Li ena program pou so madam, li ena program pou so zanfan, li ena program pou so tizanfan, li ena program pou so tizanfan, so zanfan ki pa ankor ne ziska Yawmul Qiyama, li ena program. Li pa gagn letan donn lezot, vedir larzan ki pa zakat, pena. Me pourtan, lontan, zenerozite ti enn kiksoz, enn de bann atribi ki ti aparan dan mousalman. Bann gher kom ti kone mousalman zenere. Akoz sa ki sak vandredi devan laport tou dimoun, kisannla ti pe vini? Mousalman? Non, gher kom ti pe tap ou laport toulezour. Gher kom toule vandredi ti pe vinn tap ou laport parski ti kone mousalman zenere. Me enn de bann valer ki pe disparet, se lazenerozite. Parey koumsa mem, enn de bann valer ki pe disparet ankor, frer an Islam, se respe, adab. Lontan, frer an Islam, petet bann dimoun ki finn pas latrantenn oubien tigit plis, zot pou konn fer ladiferans ant respe ki ti ena, sa gran valer, sa gran kalite ki ti ena dan mousalman, kot enn madam, li pena din li. Li pena din, li pa pratikan. Kan li mars lor sime, li met enn rob avek enn tious, avek enn bout sifon lor so likou. Sete sa, vedir, standard bann madam ti pe marse. Me kan li trouv enn dimoun pe al masjid, pa bizin imam non, kan li trouv enn dimoun pe al masjid, ena so bone lor so latet, ki li fer sa madam lontan? Kan li pe dir sa madam, pa sa nani non, sa zenn fi ki ti pe abiye koumsa, sa respe ki li dwa sa personn par so laparans, sa bone lor so latet, oubien sa labarb, alor, oubien sa azann ki'nn done, ki li fer? Li pran sa ti bout latwal ki lor so likou la, li rod amar li dan so latet. Si li pa kapav, li kas kontour, li ale li. Li pa res la li. Me zordi, frer an Islam, sa mem respe finn disparet a enn nivo ki ou kapav fer lexperyans zordi oubien demin, ou kapav finn fini fer lexperyans, ou trouv enn zenn ki kapav ena 17 an, dile inn fek sek lor so nene. Ou trouv li zour gro gro betiz enn vie bolom ki ena labarb, ki ena enn tas namaz. Inn vinn normal sa. Se pa enn ka izole sa. Se bann ka ki repete de zour an zour, ki enn dimoun, mem li dan din, mem li pa dan din, respe vizavi so prosin, sirtou bann dimoun ki reprezant, vedir, lobeisans, li ena enn sob lor li, li ena enn kourta lor li, li ena enn bone lor li, li ena enn labarb, oubien li ena enn hijab, li ena enn jilbab, pena diferans ant li ek enn soular konsernan respe. Pena okenn diferans. Vedir dimoun la, li, kan li trouv enn soular pe marse, enn droger pe marse, enn dimoun dan din pe marse, pou li, vizavi respe, zero dan tou. Sa se enn kiksoz ki nou viv li toulezour. Nou viv li toulezour sa. Respe, akhlaq, finn disparet, swa dan dimoun zero, swa an zeneral dan nou tou, vedir sa adab pe bese de zour an zour. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demontre nou ki sannla pena adab, mounafik. Alor nou, nou pe sanz pou lepir. Vedir, sa se enn deziem valer ki pe disparet dan nou lavi apre lazenerozite, se adab, vedir nepli trouv li dan lavi bann mousalman lor sime. Lor sime pena adab. Dan travay pena adab. Dan laboutik pena adab. Dan bis pena adab. Li nepli kapav fer diferans ant sa so frer an Islam e sa so lennmi an Islam. Li nepli kapav fer diferans. Li nepli kapav fer diferans, sa tifi la, se so ser an Islam. Sannla mama dimoun, sannla ser dimoun, sannla tifi dimoun, li pa kapav fer diferans. Adab inn disparet dan sa kote de respe. Parey koumsa mem, frer an Islam, lindiferans. Lontan, kan nou pe koz lontan, nou pa koz tro boukou lontan. Parski tro boukou lontan la, li viv lepok, kouma dir, anz. Nou pe koz lontan, ki 20 an, 15 an de sela, 20 an de sela, lindiferans kot dimoun zordi, frer an Islam, kan nou get nou, si tir, mem bann dimoun relizie, tir so sink fwa namaz dan li, apre pran li, konpar li avek sa gher qawm, pena nanye diferan. Pena nanye diferan. Parey dan so konportman, e ironikman, gher qawm la kapav pli meyer ki li dan so konportman. Enn de bann valer ki'nn disparet ankor, frer an Islam, se lindiferans. Lindiferans, vwazin la pe mor, pa so problem sa li. Lot la inn tom, lot la inn tom anba lor so motosiklet, me li pe pase, pe ale li. Li pe pase, pe ale, ti pou bon osi. Li pase, li kas enn poz dan kwin, li get li pe mor lor sime. Pa so problem sa li. Li pa pou koste osi, fer komanter tou la li. Li'nn tap enn dimoun, dimoun la inn tom san konesans, pa inn mor, motosiklet par isi. Premie kiksoz, obzervasion sa, pa pou tir defo, pou nou kapav tir leson. Premie reaksion, kelke zour de sela, mo pe dir ou la. Premie reaksion ki li fer? Dimoun ki tap ek enn dimoun, enn dimoun dan loto, inn tap avek enn dimoun lor motosiklet, dimoun la inn tom anba, sipa li'nn mor, sipa li'nn tom san konesans, motosiklet inn kraze. Premie reaksion sa mizilman, li get so loto. Li get so loto, pa get frer la, li get so loto. Komie domaz inn ariv dan so loto. Alor sa se lindiferans. Finalman, nou nepli gagn traka, nou nepli ena kiksoz, kouma dir, nou pa donn valer lezot dimoun. Nou get zis nou, nou pe konsantre zis lor noumem. Nou vinn, kouma dir, kouma an franse dir nou egosantrik. Vedir tou kiksoz, se nou ki konserne avan. Dimoun vedir segonder sa. Dimoun se bann mwayin pou nou viv lor later, se ki mwa tousel ki mo pe viv. Lindiferans. Lontan, frer an Islam, lontan kan nou trouv, kan dimoun lontan, ti ena pou mont lakaz. Mason, enn mason ena. Ki mason? Enn sel mason ranz lakaz. Kan ti ena pou ranz lakaz, fer enn i'lan dan masjid, oubien enn group kamarad dan kwin sime, dimans, pe al, vedir, koul dal, volonter, samdi gramatin ziska tanto. E pa zis samdi gramatin ziska tanto, dimans gramatin ziska, pa zis sa ankor. Dan ou lakaz, ou mama dir, to kapav al laba, to bizin al laba la, al ed li. Zordi, eski exist sa? Disparet. Disparet lor map. Lindiferans. Sannla la pe mor, sannla la pena manze, sannla la bizin ed. Ziska mem enn frer, enn frer. Li dir enn zour, li'nn kite, li'nn al res dan enn landrwa, vedir alantour de Port-Louis. Li'nn al laba, finalman, li'nn pran tou so bann zefe, larmwar, lili, et cetera. Li'nn al res dan sa landrwa, kamion inn debark tou lor trotwar. Koste kot enn masjid. Koste kot enn masjid. Finalman, sa frer, li pe rakont so soufrans. Li dir bann mousalli pe al namaz. Mousalli pe al namaz. Bann la pas devan li. Li bizin lev larmwar li tousel. Li bizin sarye so lili li tousel. Li sarye enn kamion zefe li tousel, bann la pe vinn namaz, e pe sort namaz, enn dimoun pa dir ed li, enn dimoun pa dir bay, ou bizin ti ed, pena. Sa se lindiferans. Sa se lindiferans. Kisannla pe mor, kisannla pe gagn problem, kisannla pe soufer, vedir lavi pe kontign roule mem dan lindiferans. Sa se enn lot valer ki, vedir, larm bizin koule sa frer, ki Allah pe dir nou enn sel oumat, me dan larealite nou pa enn oumat, nou 100 oumat miltipliye par 10. Pena oumat. Oumat dan Koran ena. Oumat la dan Koran sa. Oumat la dan hadis. Dan larealite, nou pe viv, nou, nou enn sel, nou, nou ki pe viv. Sa bann dimoun kouma Zwif dir. Ou kone ki Zwif dir? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti enn dimoun extraordiner sa. Li dir ki nou pou swiv gher qawm, vedir bann Zwif e kretien, pa par pa. Parey kouma Zwif, zot ena enn krwayans ki nou, nou zanimo dan form dimoun ki Allah inn amenn lor later pou servi zot. Me kan nou get nou mousalman, nou bann frer, nou bann ser viv, nou pa dir li, me nou viv parey. Koumsi se nou ki viv, nou ki vivan, sa bann lezot la, se bann mwayin pou nou, nou viv. Parski se lindiferans. Nou pena ni respe, nou pena ni zenerozite, nou pena ni, vedir, traka pou lezot, nou pe viv pou nou, me selman avek led lezot dimoun. Sa se enn lot valer ki'nn disparet, frer an Islam, vedir sa caring, sa traka, sa vedir lanvi, vedir pou fer mo frer osi, vedir gagn tigit benefis ar mwa, pou benefisie lezot, inn disparet, sof selwi ki Allah inn fer raham lor zot. Ena, parski toultan pou ena laverite. Me selman li bien tigit, vedir sa bann dimoun ki ankor prezerv sa bann kalite. Parmi lindiferans, frer an Islam e ser an Islam, respe pou Allah e pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Respe. Wi, dimoun, ena enn group dimoun ankor respe, kan? Zour Miraj, respe Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, oubien Yawmun Nabi, sa zour la, vedir pli asik ki li pena. Apre, kan ou trouv, vedir ki nou pe tourn dan enn sitiasion, frer an Islam, ki lironi, sa mo la tro feb sa. Kan ou trouv enn katolik pas kot masjid, li pe exploz zorey dimoun depi kwin Site Laval, li pe vini ek so sega, avek so lamizik. Li pe exploz zorey, me selman kouma li ariv kot masjid, li ralanti, li bes so tapaz ki li pe fer, ziska ki li al dan kwin sime, apre li remet li ankor. Sa se, kisannla sa? Kafir la sa. Ki nou pe dir li pou al dan lanfer la, swadizan sa. Me selman kan nou get nou, bann mousalman, kouma viv. Pena, bay, ena enn masjid koste kot ou la. Bay, ler swalat la, petet ena bann madam pe fer swalat dan lakaz. Pou li, vedir ki legalman li gagn drwa. Si vreman legal, li gagn drwa, li gagn drwa dan so lakaz la, li met so sante, li gagn drwa kriye, omilie lanwit, li gagn drwa fer seki li anvi, dimoun pe fer namaz, pa so problem, masjid akote, pa so problem, dimoun pe fer tel ibadat, pa so problem, tifi dimoun pe marse, pa so problem, mama dimoun pe marse, pa so problem. Finalman, vedir ki kafir pe pratik adab ki nou, nou pena. Respe pou bann sinbol islamik, na pena. Respe pou azan, pena. Respe pou masjid, pena. Respe pou lekol islamik, pena. Respe pou madrasa, pena. Respe pou bann dimoun ki pe travay dan madrasa, mis madrasa, pena. Respe pou bann zelev ki pe sorti aprann din, pena. Alor, ala osi, frer, fer nou reflesi, frer an Islam, ki kantite deteriorasion ki pe arive dan tou nivo. Boukou bann valer pe ale, frer an Islam, e sa pa donn bon sign pou le landime. Enn dernie valer ki inportan, ki li bon ki nou rapel noumem, sa valer ki nou bann granparan ti ena, nou bann papa ti ena, nou bann granparan ti ena, nou bann nana, dada ti ena, se ke sakrifis, fer zefor. Viv dan ladignite. Viv dan ladignite, pa depann lor dimoun. Li ena enn dignite, li. Li pa kontan ki dimoun trouv li ba. Li aksepte res san manze, li pa pou tal lame ar twa, li. Ti exis, nou ti pe viv enn lepok koumsa. Dimoun la, li aksepte manz dipin sek, me selman li pa pou imilie li, li. Li ena enn izzat. Li kapav ena set zanfan, lontan li kapav ena set zanfan. Li pena manze bwar. Li pe fer zefor pou viv, dipin, delo, diri sek, enn bout pima. Enn dimoun ki ena boukou larzan vini, donn mwa enn zanfan, mo elve li, li aksepte, vedir res dan sa leta la, me selman li pa pou, vedir, vann so zanfan pou kelke sou. Vedir, nou bann kalite, vedir, fer zefor pou mo kapav debout lor mo prop lipie. Fer zefor pou mo kapav viv dan dignite. Fer zefor pou demin mo bann zanfan kapav, vedir, gard mo loner, gard mo nom. Ti ena lontan sa. Gard nom papa. Par respe pou mo papa, mo pa anvi salir so repitasion. Mo pa anvi akoz mwa, mo papa gagn blam. Mo pa anvi akoz mwa, mo mama gagn blam. Konbien dimoun, konbien problem bann madam finn gagn dan zot menaz? Me selman zot kontign persevere par, vedir, respe loner fami. E zot reisi. Kitfwa, lor 10, de inn sibir kiksoz ki plis ki bizin, me wit la inn pran pasians, zot reisi dan zot lavi, zot fami inn reisi. Me zordi, frer an Islam, ou kone ki traka ki nou gagne, kan ou get sa kominote ki ti dan sa sitiasion la, 20 an, 30 an de sela. Kan ou trouv, li pa enn laont e li pa enn kiksoz ki nou bizin kasiet kan nou pe dir kreol. Kreol 20 an de sela. Kreol 20 an de sela, 30 an de sela, ras pa ti pe al lekol sa. Kreol pa ale lekol li. Kreol mars san savat lor sime li. Kreol kan get li, li sal. Sa se atribi ki nou gagne dan nou lespri kan nou pans kreol 20 an de sela. Li pena savat, li sal, li pa al lekol, li pena manier, toultan li dan kwin sime, enn bout dipin, enn bout sa, swa li pe kokin, swa li ena problem, swa li soular lor sime, swa li pe fer dezord. Kestion ki inportan pou nou poze, kot sa kreol ki malprop la? Rod li enn kout. Kot sa kreol ki malprop la? Al rod li enn kout. Rod mwa enn kreol ki malprop lor sime. Rod mwa enn kreol ki pe mars san savat lor sime. Rod mwa enn kreol ki pe fer vilin lor sime la. Rod mwa enn kreol ki pa pe le travay, pe asize, pe fie dimoun vinn donn li manze. Montre mwa sa kreol. Ki'nn arive? Ki zot vinn dan nou sitiasion ki nou ti ete avan. Zot koumans gagn dignite. Zot koumans gagn dignite, zot. Zot koumans fer zefor, zot. Zot koumans travay. Zot koumans al lekol. Pa trouv kreol lor sime. Ale, ale, ouver ou sime, ouver ou lizie, ale 10er, enn lazourne gramatin, ou al gete si ou trouv kreol lor sime. Tou kreol dan lekol. Mem ki li feb dan ledikasion, li dan prive selman. Li dan metie li. Kan li pe marse lor sime, so labiman sa, pa get li pe met zinn, t-shirt, so labiman normal sa. Me selman ou pa pou trouv li kouma ou frer, kouma ou frer so zanfan, kouma ou zanfan, ki li'nn raz lamwatie latet, enn bout ponpon lor so latet, so nom Muhammad, li pe marse, li pe al lekol. Li pa koumsa li. Pena enn kreol, mo pe dir ou la, nou obzerve, pena enn kreol ki mars koumsa lor sime isi. Pourtan nou dan kan kreol la, hein. Nou dan kan kreol la. Napa enn kreol ki kan ou get li, li gagn trenn zako. Pena. Pena. Ni li tenn so seve sink kouler, ni li'nn raz so soursi, ni li met enn bag dan so lizie. Pourtan nou pe rode, parski kreol so labiman sa. Ki'nn arive? Li'nn al trouve erer ki li finn fer toultan, ki pena respe pou limem. Li pena respe pou li. Li tom dan langrenaz, li tom dan ki bann la ti pe apel malez kreol. Parski li pa ti ena respe pou limem. Li pena respe pou li, li viv kouma li anvi. Li pena respe pou li, li mars kouma li anvi. Li fer sa ki li anvi. Me zordi, li'nn kone ki apel dignite. Li koumans travay. Ou'nn zame tann kreol vann legim ou? Ou'nn zame tann kreol vann legim ou? Ou'nn zame tann kreol al Lasinn ou? Ou'nn zame tann kreol al Lasinn fer komers? Me kreol fer komers Lasinn. Kreol vann dan soz laba. E okontrer, plito ou aste ar kreol. Plito ou aste legim ar kreol. Respe. Ou'nn zame tande kreol ena respe? Ale, al anba. Ti garson pe marse, sant sega, me selman li pe al so lekol. Li pe sant sega touzour, so sak, li pe al so lekol. Ziska mem, ou ena enn lekol teknik omilie dan leker Plaine Verte. Dan leker Plaine Verte, La Rivière Dorée, enn lekol privok, ki'nn konstrir par mousalman, pou mousalman, 99% kreol ki laba. Mousalman la, ki dir li vinn plonbie, sa pa so travay sa. Dir li vinn elektrisien, pa so travay sa. Ki travay? Fim mas, sa so travay. So travay, li pou al fer, li pou al amerd li pou so lame gagn kor, interese li. Li kontan paret kouma Salman Khan li. Salman Khan ziska 25, ziska 22 an, 23 an, ziska pena kas, lerla li rant dan ladrog, li vann ladrog e li droge, li fini dan prizon, li fini ek sida dan prizon. Sa so lavi, sa mousalman la. Me get sa bann la. Se pa, vedir, enn traka pou nou sa. Okontrer, enn loner pou bann la sa. Me selman nou, nou ti bizin dan sa sitiasion la la. Nou, nou ti bizin kontign gard sa bann kalite ki nou bann fami finn donn nou dan ledikasion. Abe, tou avoka kisannla ti ete, hein? Enn lepok, tou avoka kisannla? Mousalman. Tou avoka, tou intelektiel, tou dan gran pos, mousalman. Rod zot aster. Rod sa nouvo zenerasion ki pe vini, al gete konbien mousalman ena. Bien tigit. Konbien sa? Alor, sa se enn konsta pou ki nou pran kont, parski parmi nou la, ena paran. Parmi nou ena zenes. Parmi nou ena frer, parmi nou ena mama, ena gran ser. Se enn kiksoz ki prediksion sa, nou pa konn ghaib nou. Me, kan ou kone, vedir, la, ziska laba, mo fer 10 pa, mo pou al tom dan enn trou laba. Si mo ferm mo lizie, mo fer 10 pa, mo tom dan sa trou la, abe, fason ki nou pe ale, avek nou mank respe, avek nou lindiferans, avek nou egois, avek nou pa kas latet, avek nou mank de dignite ki'nn atrap nou partou, be dan 15 an, dan 20 an, nou pou trouv dan enn sitiasion ki nou pou trouv nou bann frer mousalmann san savat, malprop, pe kas poz dan kwin, pe vey pou enn madam pase pou ras so kaba dan so lebra. Nou pe vinn la, nou pe vini dan 15 an, 20 an. Nou pou vinn dan 15 an, 20 an, parski nou pe kit rekomandasion Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe kit rekomandasion, konsey, bann valer ki sa Koran finn donn nou, bann valer ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, nou pe kite, e nou tou pou pey li. Sannla ki pli komik ladan. Parski ena enn kategori dimoun, li, li panse li intousab, li. Desi tou zafer li. Trouve? Invilnerab, enn tann bez an prizon la. Kote invilnerab? Zordi ena invilnerab zordi? Zordi ou santi ou desi lalwa zordi? Zordi ou santi ou vedir pwisan ki personn pa kapav tous ou? Ou santi ou vedir sekirize? Kan ou ena enn lakaz, kan ou laport lari elektrik, ena kamera partou. Ou panse ki sa pou protez ou zanfan? Ou panse ki sa pou protez ou madam, ou bann tifi ki pe grandi? Sa ou pe panse sa. Kan lakominote pou koule an zeneral, tou bann ki pe viv lor pwint montagn lao avek tou sort kalite kamera, li pou degringole li si ansam. Pa krwar ki nou pou sekirize. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou kan oumat la koule, tou koule ansam sa. Pa enn sel ki koule sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer lexanp enn bato ki lao ena bann dimoun ki pe pran ler lao, e anba ena dan lakal, ena bann dimoun ki pe rod defons lakal pou zot kapav, vedir, zot si gagn respire ler pir. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, si bann lao la pa arete, ki arive? Tou koule. Eklat bato anba, be tou pa pou koule. Me kan oumat la pou koule par lindiferans lamazorite, par legois de lamazorite, par mank de respe vizavi zot mem de lamazorite, sa ti bout pogne la, si ou pa bouze, mo frer, si ou pa fer zefor, si sakenn dan nou, nou pa fer zefor lor nou fami, nou pa fer zefor lor nou frer so bann fami, lor nou ser so bann fami, nou pa fer zefor lor noumem, abe demin nou pou bann viktim de sa sitiasion la. Nou pou viktim de sa sitiasion. Ou kone ki pei nou pe viv la? Nou pe viv Larabi Saoudit la, hein? Ou deza penalize o depar, hein, parski ou nom Muhammad. Ou deza penalize ou. Ou deza penalize konsernan travay dan gouvernman. Ou deza penalize kan ou inport marsandiz depi Lasinn. Ou deza penalize kan ou zanfan pou al fer aplikasion pou gagn enn seat dan Liniversite Moris. Ou deza penalize partou kote ou. E lor la, ou zwe avek ou lavenir. Lor la, ou perdi ou bann valer. Lor la, ou trouv ou dan enn sitiasion parey. Alor, li inportan, frer an Islam, ki nou tou, nou fer zefor, vedir ki, pou ki nou rekiper nou bann valer. Tro tar, Allah tousel kone. Eski tro tar la? Allah tousel kone demin ki'nn rezerve pou nou. Me selman, les demin pou Allah subhanahu wa ta'ala, les demin pou Allah subhanahu wa ta'ala, me zordi, frer an Islam, li inportan pou ki nou sov nou frer, nou sov nou ser, nou donn zot bann kalite, nou donn zot bann sipor moral, nou donn zot bann sipor fizik, nou donn zot bann sipor edikatif. Dan tou fason, nou bizin sipor nou frer pou ki nou, nou benefisie an premie. Boukou dimoun, kan li donn zakat, kouma dir ki arive la, dimoun la dwa li, li pa kone kan li pe donn zakat, dibien pou limem sa. Kan ou pe donn ou frer, ou ser, enn larzan, ou pe sap oumem, ou pa pe sap li la ou. Li vinn segon li. Sa ki ou pa pe konpran la. Kan ou pe donn ledikasion ou frer mousalman, ou pe sap oumem, ou pe sap ou lapo, ou pe sap ou fami. Savedir kan nou ed nou frer, nou pe ed noumem. Kan nou ed nou bann zanfan mousalman, nou pe ed nou zanfan. Kan nou ed sa tifi mousalman, nou pe ed nou tifi. Parski nou enn sel lekor, nou pou koul ansam, swa ki nou tou pou dan loner ansam. Alor, se pou set rezon, frer an Islam, ki nou bizin fer zefor, e si ou kalkile komie, vedir, lankourazman Allah finn done, pou ki nou pans pou nou bann frer, nou bann ser, pou ki nou prezerv bann valer, bann valer, bann kalite ki Allah finn ansegn nou, pou nou inkilke sa dan nou, pou nou fer inkilke sa dan nou bann frer, nou bann ser, ki kantite kado ki Allah finn rezerve, petet ou pa pou krwar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Innal insana la yudriku bi khuluqihi, bi husni khuluqihi." Ki enn insan, li pou atenn par so bann bon kalite. Par so bann bon kalite, qa'imu layl wa sa'imu nahar. Avek ou bann bon kalite, si ou inkilke sa dan ou, ou pou kapav trouv ou lezour di Qiyama mem nivo avek enn dimoun ki pandan tout long so lexistans, inn res dan ibadat, dan qiyamul layl, dan tahajjud. Si ou prezerv ou bann valer, frer an Islam, si ou prezerv ou bann valer, ser an Islam, ou met bann adab dan ou, bann kalite ki ena dan Koran, bann kalite ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, lazenerozite, respe, adab, bravour, limilite, bann bon kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou, zantiyes. Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou boukou kiksoz dan Koran. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou boukou bann bon kalite. Si nou met sa dan nou toulezour, toule semenn, toule mwa, mo aprann enn bon kalite, mo aprann enn adab, mo inkilke sa dan mwa an premie, mo met sa dan mo madam, dan mo bann zanfan, dan mo fami, mo propaz sa dan mo lafami, dan mo vwazinaz, sa dimoun li pou vini lezour di Qiyama, letan li get bann dimoun ki pandan so zenn laz, depi linn ariv laz de konsians ziska linn mor, li pa'nn rat Qiyamul Layl, ant li avek Allah Ta'ala pena diferans. Pa mo parol sa, parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone kantite sawab ena dan gard roza? Zis Allah kone sa. Vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir roza, sitan so valer gran, Allah li, li pou rekonpans bann dimoun ki gard roza. Me sa dimoun ki'nn prezerv so bann kalite, bann bon manier, e sirtou li'nn propaz sa bann bon manier, li pou vini, so sawab, so rekonpans, so valer egal enn dimoun ki toultan li'nn gard roza, ziska li mor, li pa'nn manze, li'nn gard roza kontinielman. Li egal sa dimoun. Valer akhlaq, valer bann bon kalite. Ki zordi, nou pa pe trouv so valer. Bizin konpran valer, ki nou pe rode finalman, frer? Nou pe rod samem ki nou fer sikse dan dunya, dan axirat. Abe, sa se enn komansman sa. Prezerv nou bann valer. Mo ena 10, mo mank 5, mo bizin fer zefor lor sa 5. Ou ena 20, ou mank 2, fer zefor lor sa 2. Nou bizin toultan kontign progrese, frer an Islam, konsernan nou bann akhlaq, konsernan nou manier, konsernan nou kalite, konsernan nou bann adab. Nou bizin kontigne met sa dan nou. E sa se konsey e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn long hadis, pou nou terminn lor la, frer an Islam, enn long hadis ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, ki li dir ki, "Ahabbul a'mal ila Allah, ahabbun nas ila Allahi anfa'uhu." Meyer dimoun opre d'Allah, se selwi ki lezot pli profite ar li. Ki pe montre nou dan sa hadis, hein? Pe montre nou egois, oubien pe montre nou, nou bizin viv pou lezot osi? Bizin viv pou lezot, bizin les dimoun profite ar mwa, profite ar mwa avek ki zafer? Avek mo larzan, avek mo ledikasion, avek mo lafors, avek mo zefor, avek tou sa ki mo kapav partaze ar dimoun, sa li pli meyer devan Allah subhanahu wa ta'ala, seki kapav pli profit so frer, Allah pli kontan li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, e pli bon aksion ki Allah kontan. Pli bon aksion ki Allah kontan, kan li met enn, li soulaz so frer mousalman. Li fer so frer gagn sourir lor so vizaz. Hadis otantik raporte par Tabrani. Kan, vedir, mo met sourir lor vizaz mo frer, lor vizaz mo ser, sa dimoun la, vedir, Allah pli meyer aksion ki li kapav fer sa. E hadis la, li kontigne, li dir ki pli meyer aksion ki enn dimoun fer, ki li fer sourir vinn lor vizaz so frer, ki li fasilit so frer dan so difikilte. Hadis la kontigne, li fer so frer so vant plin kan li fin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer aksion ki enn dimoun kapav fer, li met sourir lor vizaz so frer, so ser. Li avans difikilte de so frer. Li anpes so frer res san manze. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo ti kapav, vedir, si mwa, mo kapav al avek mo frer mousalman pou fasilit li dan so difikilte, li dan difikilte, li pena lakaz. Si mo bizin akonpagn li pou al rod enn lakaz, li pena travay, mo bizin al rod enn travay pou li. Li dan difikilte lor so lasante, mo ed li. Li pena manze, mo donn li rasion, mo fer zefor dan sa sime la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala pou soutenir li lezour di Qiyama. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, si sa dimoun, li reisi konkretiz, vedir li reisi konkretiz, vedir difikilte so frer, li reisi avans sa taklif, Allah subhanahu wa ta'ala pou tini so lipie ferm lezour ki enn ta lipie pou glise zour Qiyama. Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, otantik. Kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou sa? Pou ankouraz nou, pou noumem nou benefisie. Si mo'nn resi bous vant mo frer, li ti pe gagn fin, so zanfan ti pe gagn fin. Mo'nn fer zefor direkteman oubien indirekteman, mo'nn fer so vant plin par lord Allah subhanahu wa ta'ala, me get ki valer opre d'Allah ki mo ete. Kantite valer mo ena. Si mo'nn resi, vedir, tir li dan enn difikilte, li dan enn problem, li somer, oubien li dan tel problem, so zanfan dan tel problem, mo resi soulaz li, ebe get mo konsekans le zour di Qiyama, Allah, vedir, tini mo lipie ferm. Donk, frer an Islam, tre inportan. Kouma nou fer? Kouma nou fer pou sort ladan? Kouma nou fer pou sap dan sa difikilte? Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel kapav tir nou. Me selman, Allah anvi ki nou fer zefor. Ki zefor nou bizin fer? Koumans par noumem. Pran sa bann kalite ki Allah finn mete dan Koran. Ouver Koran, zordi ena Koran. Answit, ena bann interpretasion, tradiksion angle, franse, kreol. Rod bann kalite ki Allah pe dir. Met li dan ou lavi. Montre ou madam, montre ou zanfan. Enn par mwa, montre li zenerozite. Kouma montre ou zanfan zenerozite? Donn li enn coin 5, dir li donn sa kala la. Tarbiyat. Koumsa, kan li grandi, li aprann avek ou labitid. Tou le semenn, donn li enn coin. Dan vandredi, dir donn sa kala la. Demin, frer an Islam, Allah finn donn ou enn tigit barakat dan ou travay, ou ena larzan an plis, aste enn sak komision, donn ou zanfan. Dir li, ale, rant dan lakaz, ou aret devan laport, lor ou bisiklet, lor ou motosiklet, dan ou loto, tap laport, fer salam aleykoum, ouver laport, kala, sa pou ou. Ou pe investi pou ou jannat la, mo frer. Ou pe investi pou ou jannat, ou pe investi kan ou rant dan ou kabar. Waladun salihun yad'u lah, sa garson la pou fer dwa pou li, pou ou, parski se gras a ou, an premie gras a Allah, answit gras a ou, ki zordi li finn vinn, vedir li gagn sa bann kalite ki pe vinn, vedir ki Allah pe met barakat dan so lavi, se atraver ou zefor. Donk, sa se enn mwayin pou nou inkilke bann kalite dan li, pou nou donn li zenerozite. Parey koumsa mem respe. Ou zanfan inn mank respe enn dimoun. Lontan, ou kone, si zordi ena boukou bann dimoun ki ena adab, kan zanfan la vini, li kapav ena rezon. Me selman zame so paran pou donn li rezon divan enn gran dimoun. Zame. Sa se enn kestion nou bizin pran boukou prekosion, mo frer. Zame ou imilie enn dimoun vizavi ou zanfan, ou donn li rezon. Li pou, sa dimoun la, sa zanfan la, demin pou donn ou koutpie dan ou ledo. Samem sa zanfan. Samem tarbiyat ki ou donn li la, sa. Kan ou fer li konpran, li, vedir, ou pran li, ou met li lor ou latet. Non, ou kone ena rezon, me selman pa mank respe sa dimoun. Sa profeser inn mal azir, pa devan ou zanfan, vedir ou maltret profeser la. Ou kapav koz ar li, me pa devan sa zanfan. Ou frer inn koriz zanfan la, abe, dir alhamdulillah. Oubien ou le nou viv dan sa sitiasion la, tifi intel avek gher kom pe asize la. Pa mo problem sa, mo pou al dir li pou zour mwa gro besi, bien al mor. Sa ki nou mantalite zordi. Parski nou pa anvi gagn problem ar dimoun nou. Me si mwa mo ti enn paran koumsa, kan dimoun vinn dir mwa enn parol, definitivman, mo pa pran li, mo pa aksepte li. Me mo pran li an konsiderasion, mo al verifie, eski li vre? Si li vre, jazakallah. Parey kouma Omar bin Khattab radiyallahu anhu dir, "Rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi." Allah fer raham lor seli ki finn donn mwa mo kado, mo fot kom kado. Inn inform mwa mo fot. Demin dimoun avek, vedir, prev a lapwi, pe dir mwa, "Ay la, to garson inn fer tel erer." Mo al konfirme vre. Be mo bizin remersie bay la, jazakallah mo frer. Si to trouv li demin fer lot erer, to fer mwa kone. To tifi pe fane dan bis, pe fer tel erer. Mo al verifie, jazakallah, mo pou sey konfirm parol la. Kisannla dir twa sa, mo trouve, be inshallah, gete, mo pa promet twa nanye, les mo fini konfirme lerla. Si konfirme, remersie li. Parski dan sa fason la, li vinn gardien ou zanfan deryer ou ledo. Parski ou ena zis de lizie get divan ou, pa get par deryer ou. Me kisannla pou get par deryer pou ou? Se ou frer. Kisannla pou get par deryer dan ou labsans? Se ou frer. Me kan ou finn akeyir li, kan ou finn donn li enn respe, kan ou finn donn li enn konsiderasion, ou pa'nn imilie li, ou pa'nn pous li, ou pa'nn pous li pou defann enn loner ki fos. Lerla ou plor disan pli tar. Konbien plor disan koumsa? Konbien regrete? Konbien zordi pa ti anvi ena zanfan? Par sa mantalite ki, kouma enn dimoun, vedir, pwint ledwa so frer, so zanfan, so tifi, so garson, li sote, li koumans bate, li koumans kriye, li koumans met pese. Sannla so tifi deor, sannla so garson deor, be kisannla perdan? Ou mem perdan. Parski lontan koumsa nou ti pe viv. Pa koumsa dimoun lontan ti pe viv. Kan intel trouv ou tifi pe fer erer, vinn dir ou, Abe koumsa ki nou zanfan, nou tou nou grandi, nou ti pe gagn traka, tansion, dimoun trouv mwa. Zot ala pe dir mwa, fim sa enn kout, kalkile tansion, si dan ler la, pou enn dimoun pase pou trouv ou la. Kouma li trouv ou, dife lor ou aswar. Nou viv koumsa, nou. Abe koumsa mem ki nou bizin refer sa kalite, vedir donn respe, konsey enn a lot, parski Allah ki dir, "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou, vedir sa bann kalite. Alor, sa se enn kiksoz ki tre inportan, vedir koumans aksepte enn respe. Wi, nou pa fer sa par move. Parski kan nou pou konfirme, nou pou kone si pa dimoun la ena enn move lintansion, pe anvi blam nou zanfan, oubien pe anvi blam nou tifi oubien nou garson. Me si vreman enn dimoun ou pe trouve prev a lapwi, sak kou li pe dir ou se bann kiksoz ki vre, dir alhamdulillah. Parski ou pa pou dan tou linstan, ou pa pou dan tou plas pou vey ou zanfan. Zordi, frer an Islam, enn ta doub rol ena parmi nou bann zanfan. Nou pa kapav vey zot, nou. Ki konsey nou pou vey sa zanfan? Nou pou kapav vey li pandan leson, anba latab ki pe fer, ou pou kapav vey li ou? Kouma pou vey li? Pa pou kapav vey li. Dan bis kot li pe asize, ki li pe fer, ou pou kapav vey li? Dan so klas, ki li pe fer? Ou pe tande ki pe arive dan klas. Ki li pe fer, ou pou kone ou pa pou kone? Abe avek sa fason la, ki ou zanfan, li pou ena, vedir enn krint ki pozitif, ki sa pou ed li, inshallah, pou evit, vedir al ver bann derapaz. Parey koumsa mem, frer an Islam e ser an Islam, bann zanfan, parmi bann kiksoz ki ou kapav fer pou donn li bann valer, vedir fer li trouv ou bann bon kalite ki ena dan ou. Bann bon kalite, inshallah, nou tou ena bon kalite dan nou. Nou tou ena bon kalite dan nou. Parfwa, amenn ou zanfan ou, amenn ou zanfan ou, les li obzerv ou, bann bon kalite ki ou ena, ou ena 10 move kalite, 10 bon kalite. Montre li 10 bon kalite la. Kouma pou montre li 10 bon kalite la? Ou pe pas depi Asar ziska Esha, ou pe trenn sime. Oubien ou pe sini kolonn. Oubien ou pe fer ribat. Ou gagn letan pou pas tou andeor. 5 minit pou asize ek ou zanfan, ou pa gagne. Sa zanfan la, li pou sorti enn bon zanfan, sa? Li pa'nn gagn ou kom so kamarad. Li pou pran vwazin demon kom so kamarad. Normal sa. Li pou konsider lezot so papa. Madam la, li fini so letan dan magazin. Li fini so letan perdi letan andeor. Swa ki li pe gagn traka lezot kiksoz, swa lor Facebook, swa lor internet. Li pa gagn tan so zanfan, zanfan inn rantre, ki'nn manze, pa kone. Kot inn sorti, pa kone. Ki ler li bizin sort leson, li pa kone. Abe, eski sa zanfan la, li pou pran ou kom model? Li pou kone ki bon kalite ou ena, non? Ou bizin, vedir, partaz enn parti ou letan pou avek ou zanfan. Parski samem ou kapital ki ou pou investi apre ou mor, ou pe investi sa. Demin, sa zanfan la, so, ou pou muhtaz pou so dua. Li pou fer dua pou ou. Me kouma? Fodre li viv ar ou. Fodre li viv ar ou. Bann dimoun lontan ti ena bann, vedir bann souvenir pou zot bann granparan. Zot bann granparan ti ek enn tasbi, zot bann granparan ti pe dir tilawatul Quran, zot bann granparan ti koumsa, zot bann granparan ti koumsa, ou tann dimoun rakonte. Rakonte, kifer zot ti ena boukou pou rakonte? Parski zot ti pe viv. Zordi, relasion paran-zanfan pena. Abe, kisannla pou transmet bann valer? Si ou'nn gagn sa avek ou papa, si ou papa inn gagn sa avek ou granparan, abe ou, ou'nn blok lamem, ou pa le, vedir ena kominikasion avek ou zanfan. E sirtou sa lavi ki nou pe viv. Zanfan la, li sort lakaz 6 er, li rantre 4 er, li fer devwar. Si ou kalkile konbien lertan ou ena pou viv ek ou zanfan, kitfwa 30 minit, boukou. Me sa, dan sa 30 minit la osi, ou pa kapav asiz ar li. Lanplas ou perdi letan devan televizion, lanplas ou perdi letan avek vwazin, koz nonsense, koz napa. Ramgoolam andan deor, ki'nn avans ou sa, mo frer? Dawood Rawat pe mor, oubien li pou anprizone, oubien li malad. Ki ou'nn gagne? Wi, ou'nn koz 5 minit, 10 minit. Informasion ou'nn partaze, parfwa relax, inportan pou defoul ou. Li inportan pou okouran. Li inportan, vedir pou update tou bann kiksoz. Me selman ou fer sa vinn ou lavi. Ou fini ar li, ou'nn koz Ramgoolam ar li. Li ale li, 15 minit ou'nn bril so letan la. Ala ou trap sannla la, be ranze. 15 minit ar li. Ala ou trap lot la, kan ou gete ziska magrib, ou'nn perdi letan. Fode pa fer sa. Asiz ek ou madam, si ou pena zanfan, asiz ek ou madam. Partaz kalite, transmet kalite ki ou ena ek ou madam. Ou ena zanfan, transmet avek li, mo frer, parski ou pou plor disan pli tar. Sa zanfan la pa pou ena pitie pou ou, zour, vedir zour ou vinn vie. Pa pez take sa, si ou tande zordi, zanfan pe bat paran. Zanfan pe pran zanfan, pe pran paran pou met dan kouvan. Zanfan, vedir pe ignor paran. Depi li'nn marye, li'nn aret vinn get zot paran. Kifer? Parski pa ti ena sa, vedir sa saler, vedir ant paran avek zanfan, sa kontak, pa ti ena. Alor nou bizin, vedir, gard sa pou nou transmet bann valer. Sa se bann mwayin ki nou bizin fer. Bann imam, bann profeser, zot tou bizin, vedir, investi ladan. Bann moutawalli masjid, zot ena pou al rann kont devan Allah. Zot ena zot responsabilite. Pa zis, vedir, non inn afise sa. Vedir amir, prezidan, sekreter, trezorie, marse, vedir, mo'nn gagn rol. Sa, vedir, sa zis lor papie sa bay. Kan Allah subhanahu wa ta'ala donn ou amanat, ou bizin desarz ou responsabilite. Bizin fer, ou bizin fer, vedir, ou responsabilite, ou isi parey, asim sertin bann kiksoz. Enn salam devan laport enn dimoun, vedir enn sosiete, enn masjid, enn salam linn fer avek bann mousalli. Se enn kalite sa, inn transmet, e moutawalli inn demann lame, savedir enn adab, enn respe kre. Tou sak dimoun bizin partisipe ladan. Enn mousalli, enn imam, enn moutawalli masjid, enn manm enn sosiete, enn dai, ninport ki li ete, sakenn bizin, vedir, partaz enn bon kalite avek so frer, avek so ser mousalmann, avek sa zanfan. Lontan, frer an Islam, dimoun lontan ti pe donn bann bonbon. Lontan, bann zanfan ti kontan kan bay entel paret la. Ale, salam aleykoum, salam, ki fer? Pou gagn bonbon ar li la. Pou gagn roupi ar li la. Zordi, sitan letan vinn move, dimoun ki donn bonbon la, sa enn pli danzere la, sa. Perver, pedofil. Trouve lemonn kouma vinn anba lao. Me kifer vinn koumsa? Parski bann bon dimoun inn sorti, inn retir zot depi sa bann aktivite ki tre inportan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi dir, mo ankor mazine, ekout sa, pou montre ou, frer an Islam, kouma relasion ant bann dimoun tre inportan. Sa sahabi, li vinn vie. Li vinn vie, li pe ankor mazinn enn souvenir de so lanfans, ki'nn mark li depi so lanfans, e sa pe fer, kouma dir, dibien lor li. Li dir, mo ankor rapel kan mo ti tipti, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe zwe ar mwa, li ti pe pran delo, kan fer wazou, li kras dan mo figir. Apre li riye. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer wazou koste kot li, kriye li, ekout, kras dan so figir, ekout delo, apre li koumans gagn riye. Sa dimoun la, ziska li'nn vie, li'nn mazinn sa. Savedir ki relasion ant bann gran e bann zenn, ant bann fami, relasion familial, vwazinaz, dan masjid, dan masjid zordi, frer an Islam, boukou masjid ki arive. Sannla pa kontan sannla, sannla kouma li trouv sannla, li bat karte, sannla li fer namaz isi, li al lot kote, sannla li'nn res la pandan enn semenn, li'nn kos so zepol, zame li'nn kone kisannla akote de li, swa li sorti, ena 10 kiksoz ki bon, enn sel kiksoz ki pa bon, li'nn trouv zis kiksoz ki pa bon la mem. Me frer an Islam, kot nou pou ale koumsa? Kot nou pou ale koumsa? Nou bizin retourn ver saki Allah finn dir nou. Retourn ver saki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Koumans par noumem, koumans par nou lakaz. Allah si met barakat, si satisfe avek nou, Allah pou fer sa rahmat la al ver nou fami. Si Allah inn kontan nou lakaz, li pou fer nou frer gagn sa benediksion. Li pou fer nou ser gagn sa benediksion. E dousman, dousman, sa limier, li pou anvayir koumsa. Enn sel lakaz ti ena nour. Enn sel lakaz, se lakaz Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zordi ki'nn arive? Lemond, vedir, inn elimine par ki zafer? Par barakat sa travay ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer, pa vre? Abe nou osi parey. Si nou fer dan sa direksion, alor dimoun pou trouv nou, dimoun pou aprann avek nou, dimoun pou obzerv nou, pou get nou, be, inshallah, li osi pou fer parey. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.